Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík, 6 mac, 2019. Añí Nur Hawalong. Hawalong hoóde Fattirikillar mazé mein cóor musolmanor ziyán asé, Fattirikillar bútore mein pointor ziyán fara, Rohingya fara asé, yián óilde Hawalong. Hawalong fara, ziyánor mazé Gabi mosóit asé. Toi añárar nizor farar nam hoói de. Aziya onoráre ziyán niki Rengun mazé horotal dedde, ezzon háillaga Min Aung Hlaing ore aiyóre dóra aiyén hoódde, ítar hotá asé. Yar bade Pakistanor házar der házar maiyafuain Cainat mazé, Caina, Cina fuainde cádi goijjé. Eddúr muhábbot goillé yó gom no, apna bointe bointe, zer fuainter fuain dilé yó gom no, en hoiddúa. Yar bade ijjotor thambottí baró beijjotor tottar gór behétor buliyóre buzá no za. Ijjotor thambu behétor buli buzá za, beijjotor tottar gór udda ijjot buliyóre buzá no za. ICC kuthor mazé, ICC kuth olare ar dase ki nam hoó, aró houwan Rohingyar ham soillé de hotowan kuth asé. UN óite cúru goríyore zetowan kuthor mazé Rohingyar ham soillé, iín bekkúnore ezzon háillaga uggúa maincé dhake. Ítara eke eke korib de asé sairbar. Korib sairbar. Kiyólla duniyai ola ekka nizam mikká óile mottor, tóile taráttu uggúa manúic kurban dibolla, kurbani óibolla buliyóre uçé de. Duniyai ola bisare asare zodi duñra duñri loi ekka nizam mikká óile, keén kurbani dibolla uçé de, ezzon háillaga bukottí fiçottí sticker lagaiyóre, bukottí fiçottí de asé banner lagai, tóile hóde ó ICC kuth, ítara aibar agottí media ola ókkolore hóbor de. Hín keéngorí beçi fuain zedún asé, zará niki bútottú leká zuká goré, leká ókkolor mazé eri dhakkua no, zubane dhak mare de hín no. Zará leká fori fare, leká foriyóre maáni buzé, híte hoi fare de Akboror hóbor girir hóboror moza hoddúr. Manúic ibáttu hóbor bicí moza no laibo, honnúattú zibáye fonná tonná fori leki no zane. Ar fori leki zane, lekin targín te no buzé, targín te no sine, tare te no sine, te leké dine no fori no fare, maincé lekáiyo te lokiyóre buzi no fare. Ítattu hóbor moza no laibo. Moza laibo ítattú zete nize lekiyóre maincóre forát di fare, ar zete niki nize maincór leká nize fori buzi fare. Tóile hétalla hoóidde ki, onora foróiya de lekóiya bono, aijjó udda thaim asé, fonná hoóde cis íba bura nái. Abke yar baade zaiyóre ziba manúic uggúaye muúntu ficottí ekkán sticker, banner muúntu edde ficottí loiyóre hortal goré, ó ICC kuth ola, za asé International Criminal Court ola, aró héndilla Justice Court ola, zendilla asé eriya. UN ola, tuáñra aiyó, Min Aung Hlaing ore, aró endilla Min Aung Hlaing or mote aró boucó ókkol zará asé, ehón ehón soledde, ítara ziínore dase insaniyotore nuksan goré, taráre dóro bái. Taráre dóro bái. En hoóiyoré dhakilé, uitaráttu dase matá hóraf ói zagói. Tóile tará hórtal dito, aibár somot ze manúic ókkol aiyé. Tará media olare hóbor de, honnántu lamiyóre hórtal goríbo de yián, hórtal goríbo, goríbo. Kiyá? Hítar beçi fuain ziín asé, híin ore uitará beggúne falibó, ítarar komitiye falibó. Ítarar komitiye falibó beçi fuain híin ore, ítar hál hálotore bekkún taré nal gorí diyóre, te hórtal yián goríyóre ziyólot goríbo goi de. Ar badin hítalla ukiló dóribo ítara, ítalla zedún ham gorá foré, ítar zan yián kinné de, beçi fuaindótti tar zan yián kinné de. Borma sorkaror lai kimot diyóre tar zan yián kinné de óite fare, tar zan zaiboi, te fiça háibo, te mair háibo, híin bordac gorá foribó, en hoiyóre zan yián kini, hítara mokoddimat gola diyé de. Mokoddimat gola diyé de, guñça decólla buliyóre, decór kanunolla buliyóre. Kiyá hoódde, Tóu international court ola aiyó tuáñra, Min Aung Hlaing ore dóro bái, sai boucó ókkol tará ehón zará niki bicí zulúm goré, taráre dóro bái, en hoói hoóiyoré tuáñra aiyó en hoódde. Kiyólla? En duniyawala zodi pressure ibattú homi gilé goi, abbar pressure barái de de. Pressure iba barái de de. Toi ín gorár hone? Ín gorár de bout durottí háti iba aiyóre, eçé aicanotor mazé hoddin bade bade, aijja korib de asé sair zon, fañs zon, ínor babote ziyorot mazé ítara bana ezzon. Endilla mochúr goríyore goré, e ezzonor hórtal yían duniya agagura maruf ói zagói. Úda uggúa maincór hórtal. Keén hoó de? Ó, duniyar kórt ola ókkol aiyó, héçe dáhotte fulic ó ai táke. Íte hotókkonot hontú neileyóre hoiccá zagói, honó hísab no táke. Kiyá? Ítara hoói de folana zagattú áñçiyóre eddúr aibó. Ahaliyar ítara te no dóre, tui de asé, caúdda da, sekkámor mazé aiyóre dol óic en hoiré, en hoiyóre ítara eri di félaiye, ahaliyar ítara, yar agor ítara de dóri loi giyói. Yar agor ítare yó dóri loi giyói, fóñti fóñti garit tuliyóre. Ítare eri di félail. Caúdda da, da asé, hoó de híyanor fulor gurat mazé gáñthi ziyán asé, híyan mazé, sekkán yíanor mazé tui házir óic, héen hoiyóre ítare eri di félaiye háillar ítare. Tóile ite media ola ókkol aiccé furaiya fotó maredde, ite yían muúntu edde fiçótte benar loiyé de, fotó maredde ór hotá, kiyá duniya agagura zane fán. Ekzonor hórtal eto cokto, muúntu fiçótte benar diyé de, edún manúicor zorurot no, úda uggúa maincór zorurot de. Ó Ruáingga báiyain, maincé hoto dóilla goríyoré decór ham gorér. Uggúa maincóre guñça decóitta tíaiyé eçe hodún manúic táibo tar background or mazé. Úda uggúa manúic banadde. Uggúa manúic úda. Uggúa tiger banaibólla buliyóre hoduggún maincé mehénot goríyoré uggúa manúicoré ítar family re fali, ítar family re dóri táki, ítar fura zimma loi, family zimma loi, hítare ziyól gela di, dibo, ítare maribo, híin beggúne zimma loi za. Hórtal gorgói. Hítar fiçottí lakó manúic asé fiçottí. Úda uggúa maincór zorurot de. Ene ezzone goríbo de, ezzonor ham yían eto kimoti bonibó de. Añárattu keniya hóbor fúnibolla de furusa no táke. Zaráttu zeddúr táke, maze maze taniyóre fúni bad diri. Ehón to hámaka, ziyánore ekkán ciz, hoó fore yían buzé fán goríyoré, hoó fore zeddúr buzé eddúr, no buzó yá buzó, apna zagat beci buzíle Bormar hóbor saiba, no buzó de óile Nur Fattirkillar hóbor ziyót asé, yían saiba. Onora fottí zone yían maze uggúa I button asé, I button ibá sip maille, foila mobailor maze aina maze sip maille, yían maze I button neelibo. Yían maze neelile mottor, tóile mobail fatái zaiyé de óile dákottu neelibo, dák yíanottú neelibo, yes edde no, eddúrottu gorí neelibo, yes, no. Tóile yes edde no, onora zibát mone hoó ibát mari fariba. Cahe yes maro, cahe no maro. Kiyá? Híba óiye de ki, hoto percent maincé hare support goré, híyan saibólla buliyóre gorá giyé de. Tóile yían hoitó saiyum, onora ze ekzon maincólla buliyóre, lakó maincólla buliyóre, ekzone moribólla buliyóre, ekzon nuksan óibolla kucíc goijjé de yían dekór, ekzon nuksan ódde. Tóile héndilla ekkán zagat maze añárattu uggúa endilla tiger manúic asé de, so, tóile íba lakó maincólla buliyóre, ekzone muúntu uniform fúndiyóre, ekzone muúntu ekzon háilla ga zaiyóre, bahádur boniyóre, Allar maze héndilla uggúa kimoti ciz diyé Ruáinggare, ar Ruáingga ókkolótti de asé sóoliyóre, íbare sóoli rakón sa. Wokto uggúa aibó endilla, héndilla uggúa bahádur, añára goijja goijja moriyum, bahádur no uçiyum. Ar zará íbare, íbar komitire, íbar oinno dóillare, íbare support goré de hítarare deí no fare de híinor hísab oinno dóilla. Híinor hísab eçé hoó no foribó. Híinor hísab oinno dóilla. Tará na nize no goríbo, ítara maincóre mana goríbo. Tóile zattú mone hoó tará mana maniba, zattú mone no hoó tará mana no maniba, honó forok no fore. Kiyólla forok no fore? Zattú mone hoó íte manó de. Duniya yían freedom. Duniyar maze dec agagurar maze eto dóilla hoijjó de bana, yíanolla buliyóre, free óibolla buliyóre, duniya agagura hoijjó de bana, uda freella, uda freella. Tóile duniya yían freedom, mana gorí na mana goríbo, tattú gom no lage deri. Tará yó hozon asé, yían saá no foribó na. Tattú gom no lage de, íte mana gorer deri. Lekin ar zonottú gom lage de, ítare thani loi zano foribó. Automatic support gorer de, thani loi zano foribó. Kiyá? Añára uggúa endilla maincór talacot maze aijja bout bosór dóriyóre. Aziya lok faiyé de óile añára nakodori no gorim. Hóde ibá hóraf, añálla buzurgo, tuáñlla hóraf de, añálla buzurgo. Bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.